Na magagawan kay ng mama. Sino ba? Kinsa ba imong anak da sa duha? Kinsa ba imong anak da sa duha, mama? Mama mandahad ka niya. Lablab mo na lang, Mama Lynn. Alis, di lagi ka anak tita. Siya lang yung anak ni mama. Jasmine, amalis ka Jasmine. Makatilaw ka dyan. Stop lagi daw. Stop lagi daw. Na, di lagi kalungan Jasmine. Tingnan mo, di lang magpagansin lagi. Stop lagi daw. Tayo ka na dyan, na? Na? Na, nangisog na Jasmine. Na? Na, mama lagi niya yan. Oh.